TTAADC haphangni bisingtwi ARDD habanokni bisingtwi power tiller machine bakjakha. ARDD hai khe ba jara kirsi khainai, hai khe ba mwkhwtwng thakhwtwng khlainai rokno. Obo haino hukbarni bisingtwi jotono chaitokjak, jara hukbar khlainai rok machine manmani bagwi khatung khajakjakha. Obo haino TTAADC haphangni bisingtwi joto adongrokno phaiwi o machine o dan khlai laikha. Tamo kok saka TTAADC haphangni adongrok, khwnai naidi. Tini oro chini PU Agri ni hoite o chwng 14 nos tractor, power tiller, chwng boro tini ono bakha, chini uklo ono jotono bakjakha, beneficiary rok joto phaimaya, tobe motamuti phaikha, borokno chwng already distribute khe paikha. Belai no hambai. Tini chini loge o chini EM ARDD, Fisheries, akhe chini Youth and Sports ni Executive Member, chini loge tongo MDC Ganesh Debbarma, chini Zonal Chairman, chini former Zonal Chairman Horendra Reang, akhe chini Sub Zonal Chairman, Joint Chairman, chwng joto oro present tongwi no chini beneficiary rokno tini chwng joto manwi bakjakha, tractor. Total chini soita subdivision o chwng prai 57 lakhs 50,000 ni power tiller bakha. Total 46 nos chwng already chini power tiller distribute wngkha. Khe ei jagao chwng subsidy jeta chini torof theke 1,25,000 per tractor o subsidy chwng rikha, khe government ni torof o, chini ADC government ni torof o. Abo hai kheno tini spray machine, akhe chini tarpaulin, borok bo bakjakha, abo to free no. Abo bisi sana nangya, aswk no hambai.